Ma hüppasin mööda koolimaja ringi terve päev otsa põhimõtteliselt. Me olime natuke mures see aasta, et kas leht on nii hea, kui me päris loodame, et see on. Ma ei suutnud isegi sõnadesse panna, kui tore oli, et meil on võimalus tulla siia Õhtulehte ja kohtuda siis teiste inimestega ja siis näha seda stuudiot. Ma olin väga õnnelik. Ja esimene tunnustus läheb Säravaimalle artiklile. Heidili. No see artikkel loodi juubelilehe jaoks, ehk siis selline erileht, millega me tähistasime koolijuubelit kui ka meie koolilehe juubelit. Ja siis tekkiski mõte, et kust üldse sai meie koolimeedia alguse ja sealt arenes edasi. Ja järgmine on sisukaim video. Meil on koolis üks selline suur etenduskunstide projekt, revüü, ja me ise olime seal eelmine aasta sees ja meie omast siis tehti siuke video ja siis me tahtsime siis uue lennu oma ka jäädvustada, sest kui sa ise seal projektis oled, siis sul ei ole üldse aega seda kõike siis endale purki püüda. Sisukaim koolile Miilang, Hugo Treffneri gümnaasium. Palju õnne! Miilang on väga mitmekesine. Artiklid on alati inimestele, kes huvituvad millestki ja need on alati kirjutatud inimeste poolt, kes huvituvad millestki. Meil on filmidest, meil on muusikast, meil on ristsõnu, meil on kõiksuguseid asju ja meil on alati lihtsalt väga imeline tiim ja väga isikupärased inimesed, kes tahavad kirjutada asjadest ja kes on väga loovad. Ma arvan, et noorte arvamusest jääb kohati väheseks, sest noortel on oma arvamus ja seda võiks ka edasi anda. Mulle väga meeldis selles Võidulehes olnud artikkel, mille kirjutas Maria Raudmets, kes kirjutas küsimustest ja statistikast ja ta oli teinud suure küsimustiku terve kooli peale, et saada teada kõikide inimeste kõige veidramad ja suvalisemad eelistused, mis on nende lemmikklassiruumid, mis klassides on liiga külm. See oli selline imeliselt isikupärane, vägagi mitmekesine artikkel. Meedias tuleb kajastada kõike ilmselgelt, et mitte ainult võib olla mingi kuulsusi ja ma tahaks rohkem näha mingi vähem populaarsete inimeste lugusi kuulda, sest kõik on tegelikult põnev kuulda. Ma arvan, et alati haarab inimesi, kui on lehes juttu millestki, mis saaks parem olla või kellegi väga isiklikud teemad. Inimesed kirjutavad paljudest oma huvidest, aga nad ei räägi kunagi endast ja ma arvan, et minule, peatoimetajale, kellele meeldib näha, kuidas teised töötavad ja kuidas nad loovad artikleid ja kuidas nad elavad kaasa kõigele. Mulle meeldib näha, kui nad on nemad ise ja nad näitavad oma isiksust ja mulle meeldiks näha võib-olla rohkem inimesi kirjutamas iseendast ja oma arvamustest ja oma vaadetest maailmas ja kõike ning rohkem noori väljendamas enda huvisid. Kust tuli see idee, et kandideerida Õhtulehe koolimeedia konkursile? Ma nägin sotsiaalmeedias reklaami ja siis tuli mõte, et võiks saata artikli.